Ë Saddam Hussein, kuɛth kuɛth ayiëp lac lac miir, bär akem cï duöm biaar, bär akem cï nyin guur, bär akem cï tim akadït. Raan dɛ̈ɛ̈r acie thiic raan ë Kakuma ya but ɣööc diöör, col Gäräŋ Awan yup leŋ bï leŋ tör, mɛnh ŋic der gɛl arëët paan Jɔŋlei. Acïn kë looi Bor, cï ŋɔ̈ɔ̈r ë gɛ̈t cuɔl ɣɔɔc, adɛɛr kɔc mamɔ̈ɔ̈r, ɣɔ̈k ë jɔŋ ë dääu ɣaac. Acïn kë looi Bor, cï ŋɔ̈ɔ̈r ë gɛ̈t cuɔl ɣɔɔc, adɛɛr kɔc mamɔ̈ɔ̈r, ɣɔ̈k ë jɔŋ ë dääu ɣaac. Bäny raan ë kë ba lueel, ɣɔn. Thank you. Panɛn abï nyuc tënë. Panɛn kedhie abï nyuc tënë. Kë col yic, kë raar yic. Ku dhïc ye lɔ̈ɔ̈m ku jiëc nhiaar. Në ye kë cï ke diäär ke pan nɔm, wok aa lɔ bï röt guiir tɛ̈ɛ̈n, cït piɛth abɔ̈. Diäär ke pan nɔm aa lɔ bï röt mac këde thok tëdït. Ye kek ya lueel ka. Ku na lek jop ku kɛ̈n lɔ bï ka cï ber bɛ̈ɛ̈i ka bɛ̈ɛ̈i tök. Yen cï piɛth abï wɔ diir, abï wɔ diir ke wɔ cï gɔl, ke kek cuk ruu yen. Aläŋ ɛn wek, wek kɔc tɔ̈ piny ku kɔc tɔ̈ thïn bäk röt mär thïn, ku buk lɔ diu, ku buk lɔ̈ŋ. Ke Maria bä lɔ diu, ku buk Nhialic cɔɔl aba yiɛ̈n abun, bï lɔ̈ŋda bï looi. Ke Maria bä lɔ diu, ku ba yiɛ̈n abun, cän bï lɔ̈ŋda bï looi. Ɛn bä abun Abraham Kuɔl Awan Madiŋ, aba cɔɔl, bï lɔ̈ŋda bï liep thok. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Lɔku duk. Yen ee kënë, rin cï ka wun ke lueel. Na nɔŋ abun bï tɔ̈ baai ëtënë, Nakuru, ke kënë ë lɔnde. Deŋ abun cï bɛ̈n. Na liu ke, ke yen aba jɔ looi nyin dɛ̈t yic. Can kan alueel an, kaman baai ëtënë. Wek cak muɔɔth rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë wɔ cï guëër kërë Malɛn Daud, wɔ tɔ̈ kanitha man tɔ̈ wɔ, ë ka piɛth buk lɔ duk, ku buk Nhialic duɔ̈l lɛi, ku wɔ nïïm paandu buk guëër. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït cï lɔ̈ŋda, ku cuk leec Nhialicda thiëëc, wek Nhialic de kɔc de piɔ̈u, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, man tɔ̈ lun akɔ̈l wɛ̈ɛ̈r, man daai wɔ ka yuk ë looi. Ye Nhialicda, ku cuk cɔɔl ye thaar në ajuɛɛr yic Nhialic de kɔc de piɔ̈u, ë wɛ̈t ë mäthkuɔn cï bɛ̈n, ku luel ke bï yïn lɛc nɔm, ë dhëëŋ ya caar yïn ku kuar kuɔ yic Nhialicda. Yen ka lec wɔ yïn, ku këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ wɔɔk, ë yïn ka yïn wɔɔk. Yen kënë ka wɔ ye duɔ̈l lɛc, buk looi në ye thaar, buk pol yïn nɔm, cak pol ë kakuɔn ku pïïrda, ë ke yïn ka yïn ke wɔɔk akë yïn Nhialic. Ë ye wɔ ye duɔ̈l lɛc, bï luɔi, ku gɔl ë yïn, ku bï thök ë yïn, ku buk la duk yïn nɔm, ku yïn buk ya leec, rin wɛ̈t kedhie, rin Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. Wacha nipeane namba saizi. Aiwa, kɔc thiëër awën në cï dɔm, kɔc ke cï bäk rac. Kurthi ke Malɛn Daud wudhiir ke, acï wël yic, alip ke 10 ënë, ayï lueel ka cï bï bɛ bɛ̈n alɛ, aca lueel ka bï 10 alɛ, ka lueel ka ca alɛ. Fa ye Malɛn Daud bär ba kënë bï dɔm cin, ku ba ye raan bï jal lɛ̈k piny, ë kurthi dhuk ka wec yic. Aiwa. Aca jɔ yiëër raan dɛ̈ dï ca dït tääu. Yen ajam yɔɔc röt, ëdï ca diëët tääu. Aywa. Acï dɔm, acï dɔm, acï dɔm. Thank you, Mama. Thank you. Wek ca lɛc, ku wak cï ke ca lɛc. Në man, raan ë cɔɔl, ë raan ke kënë jam wa. Ke ye raan ŋuɛ̈ɛ̈nda, ku wɔ ye Pakeer community. Ë kë looi ë wun ë bɔ̈ dït ku cak kɔn nɔm, abï bï wak dhiëth. Ë Madɛɛl Arɔŋ Ajiëŋ ka ba cɔɔl, Uncle Madɛɛl bï bï wak raan. Bï bɛ̈n wak, ë kë looi Malek ë ye kë bï bï ŋɔɔk, ka ye kë bɔ̈ nɔm. Abï jam wa Madɛɛl. Yen ka lë ba lueel ëlä kën, Madɛɛl Arɔŋ Ajiëŋ abɔ̈. Kë ba thiëëu ka gɔl ë ya thɔn ŋuan. Man cïn a thɔn ŋuan ë wok bï diɛɛr atääu. Ke wɔ bï jam në piny röl. Diɛɛr Madɛɛl, atɔ̈ wɔ cï ben tääu. Na la ke bɔ̈ ɣɔn anɔŋ tuɔɔc cï ke luɛl kääc, ë raan cï Aleer Ataŋ na Aleer, Aleer Ataŋ cuɔɔr. Aye tök abä ye yen Aleer, ye tök rin. Yen acï kun len aya, acï kun yïn. So, kun akuany acï rït kɛn, ke kën lieu thok. Aca lieu thok 5000. Aye, lɔ cak ke kɔɔr kɔc juëër ëbɛ̈n. Tara Bor. So an cï jam de, kɔn ku bäny de bï tök. Akï kɔn ke Nakuru, an tɔ̈ Nakuru, ku diɛɛr atɔ̈, an akï kɔn ke bï pastor ke Nakuru. Cï jam de, ya tënë. So DJ, now di. Bï tök, bï tök, ya kɔn ke bï Nakuru. Nakuru daga dhalo, ba ke run jɔ, e kɔc jam apiali. Nakuru daga dhalo, ba ke run jɔ, e kɔc jam apiali. Kan ke wɔ thiëëc, ma kuc wɔ, ma ya rin tun. Wunda ala ku je au. Ye ke, DJ, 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 DJ. Lo dït bï la cɔl. Gɛ̈th ɣɔn acï bɛ̈n. Na cuk looi la. Aya lueel, wek kɔc bï Malana lueel ke Doctor Dut, macï röt ëtɛ̈ɛ̈n. Ku wek kɔc jal raan wïc piny, yen ë wën a, ke na system na bɔ̈. Thank you. Jal nhial piny, raan ëbɛ̈n aŋic. Na bɛ̈n ke ŋic, ke lɔ ɣɔn acï bɔ̈. Yen alueel kɔc gär aya, lueel na cï namba ɣɔn ye namba bɛ̈i, namba bɛ̈n yï yök. Yïn wun jal lueel wun cïn ke yök la yïn. Aya wël yïn man. Cakë ya ready? Na cakë ya ready, ka ba lɛ̈k DJ bï jäl tääu. DJ, yïn bï dït, ka ba jäl tääu bï cï lueel, bï gɛ̈t ɣɔn ɣɔn abï na cɔp yï dhil. ka leec arëët. Wek cï ke rɔt wën acä luɔɔr ë ɣäl, wek buk ke jäl puɔ̈l bäk lɔ nyuc, ku gɛ̈k gɔwana, ëna cuk kënde, abuk ke jäl ë nyuc. Shukran arëët, na piɛth ë piɔ̈ɔ̈th cök gɛ̈k gɔwana bɛ̈n ke maŋ raan, maŋ raan ë ɣɛc kuɔ. Wek jal leec arëët wek kɔc piɛth, wek panɛn wedhie wek jäl atëdun. Wek, Malan, dala. Ai, ke juk ko wai da. Aywa. Ko jalo ni, jalo ni ko. Namele. Ko ye paan Acubi. Wek ca muɔ̈th, wek ca looi rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek cï ke gɔbɔnada, mani Maulana Anuɔl Deŋ Kuɔl, acuk loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek cï wën ma Diktor Dut Col Riääk, acuk loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wën cä Abuna Abraham Kuɔl Awar Madiŋ, mani Däc ënë acuk loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An cï panɛn cath Malɛn Dääu aca ke loor kedhie rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Aywa, ë recognition ë lɔ jal raan. Yen, wɔ cï Bor Global Network, acuk ke loor na täk ke we luɔi we cïn raan Magreb. Aywa, kara, kara, kara. Ajuɔŋ Royal Model, we yak muɔ̈th, we yak loor na täk ke we tɔ̈u cïn yada. Aywa. Wɔ cï Bor luɔi Princess, acuk ke loor na täk ke we tɔ̈u cïn yada. Aywa, nyal aŋäth tɔ̈ woi, woi, ala jam jam. Aywa, wɔ cä aywa Diamond, acuk loor na täk we jal we jila. Malec, ë kë cï gɔ̈ɔ̈r, sorry, ca bï nyɔk. Yal bul bul. Malec, yal kɛɛr bï nɔm. Malec, oh. Aywa, da cuet oxygen gaal. Na tɔ̈ ke jal ke jënda. Oh, ya luel liu ke. Oh, tɔ̈ ke. Abia. Nyïïr ke pipeline. Tɔ̈ ke jël nhial. Aywa, kara. Aywa, kë ca wuɔ̈c yiic, märkuɔ, aake cuk ke cɔɔl nyïïr, ayuk ke cɔɔl ku märkuɔ, ku märkuɔ, ku märkuɔ. Ke ɣɛn ca ke cɔɔl ke kedhie. Ke yen kënë, abäk päl ɛn. Në ëmanë, ke ke bï rɔt looi bï jɔl në jɔ̈ɔ̈k, nyuɔ̈thkï bä kënë lueel. Ke buk ba looi akɔ̈l ajiɛth. Raan buk cɔɔl manë, ku bï kɔc kɔ̈k bɛ bɛ̈n, ke ke ya lueel bï. Na la kɔc ke bï bä cɔɔl, të raan wei aa cɔɔl wei ëbɛ̈n, märkï röt ë gïm dun ëbën. Bäkï dït töŋ dun bï ke, ku gämkï gïm duɔ̈n aya, cän akɔ̈l ë jɔl looi. Ai, kënë ëmɛn, kë raan bä cɔɔl abï, raan bä kɔn wau, ke wau arëët, ë raan ë cɔl Majöŋ Acueer, ë raan ë cɔl Amɔny Madhiu, ë raan ë cɔl Këtɔ̈u ë Nyaruaak, ë raan ë cɔl Mathɔ̈k ë Tɔŋ Bakuak, yen ë kɔc wun Malek. Makuɛɛr bä cɔɔl bï dït töŋ bï bɔ̈ lueel, can ben Malek cɔɔl, can Malek ka bï bɛ̈n nɛ̈k, ku ben la nyuc, ku bï jäl bɛ la bɛ̈n. Ke bï kan cï Malek kɔn cɔɔl, ke Makuɛɛr tɔ̈. Ku yen we baai, këdan acie lueel ke ye kë cï ke bɛ̈n ke kuany ke jök, abäkï piŋ ɣöö Malek bä kɔn yen yï. Lual Deŋ Mayɛn. Yen acä liɔu thok, alip kerou. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ɣɛn kë bɛ̈n tënë, ma kɔc ë röl ëlë. Ye cuɔt ë thok de mama? Ye la lɛ̈ɛ̈r diä. So, ye la ca liɔu thok 3000. Lɛ̈ɛ̈r ë moc, ye la ka tï. Yen ë aluel, malec, yan akutɔ jɔl yök. Can bï wee jäl ka rem piny aköl aa jiël ku ka bï pet arëët. Diɛɛrkɛn bï wok baai ku diɛɛr bï turuk abï ke keer ëbɛ̈n. Diɛɛr kan pïïr. Wek jam mɔ̈ɔ̈r arëët ku wun kuɔɔk ku wun ayek. Ɣɛn acï bï jam arëët, raan bɛ̈ɛ̈i wek yen bï kënë. Raan cɔl Makɔn Tɔŋ Pakuak. Mɔ̈k Madiŋ. Ke wën ë Nyaluak. Again, so, yen ku bï ket pan cɔl Nakuru tënë awal mara, bï ket Nakuru tën. Kë yïn Makɔi, you are welcome to Nakuru. So, yïn ca lieu thok dan Amer, ka jam Makɔi lieu thok. Acï lieu thok dan Amer baai, dan Amer, we baai Makɔi, we kuɛɛk ke ke wɔ ke riɛm. Rin ke wun wɔ jɔm de. Cït kë, yïn ca bɔ̈ piny, ca jɔl athiëëc. Ɣɛn an, cɔl Makɔc Tɔŋ Pakuak. Aa, ye raan bä ŋic ka de dït lueel ënë. Pakuak wëë wä jiɛm na bï, Makuru wä bärɔm. Ku de ku miɔu wä jiɛm ka bɛ̈ɛ̈r baai jɔl. Akun bï dhɛl ë lɔŋ röör piny, akun cï dunia dhal. Makur, ca gam acïn piny ruai. Ë thïjin ku thuɔɔu bï bɛ̈n akïm, ke ka cieŋ piny baai bï lɔ cï raan jam. Ku ɣɛn acie jam ŋɛk baai, aye man cie bï lëu wuɔ̈r ku jɔŋ wunda, ɛn ë ŋäk röt wun, acie puɔ̈u de kɔ̈k pïïr ë diëër ciɛɛn, an ë kaai wun abëc. Ku ɣɛn acie jam ŋɛk baai, raan ɣɛn man cie bï lëu wuɔ̈r ku jɔŋ wunda, ɛn ë ŋäk röt lim, acie puɔ̈u de kɔ̈k pïïr ë diëër ciɛɛn, an ë kaai wun abëc. Lɔ na la ma gut ma kec, ma lɛ̈ŋ dääu anɛn, këda ye la wau rɔt. Go ca yök jam wala diëk tiök tiök. Yïn. Ca yök jam. Lui, lui, lui. Ba lɛ̈ŋ dääu anɛn, këda ye la wau rɔt. Ye kuïn kɔŋ ŋö wɛ̈t cï kɔc wut Juba ke yen röt deer acie yic. Yen kïn raan dɛ̈ nu ba cam kɔn. Cie lɔ tai thii bɛ̈ɛ̈i de yic cïn piny thuɔ̈k. Bï diäär bï Nhialic Nyaku, ku be wun ɛn. Aman kërɛ raan dɛ̈ ba kuany piny, an piɔ̈u ë dhöl ke tïŋ marɔn. Ku ma kïn gäi thiäk, ku ma dïn dääu, ku bol ë gɛ̈rä. Abäk wun ë cïn kɔn ë, an wun da dhiɔ̈ɔ̈k ke mathan. Tääu de raan kën acïn nyan ba kën. 35. Arin ke wun wɔ jɔk lec. Acïn kë jam bɛ ke. Raan cɔl Malek Dau Nyuɔ̈n, ee mäthii. Ee raan mɔny apel. Aa raan lik county, lik payam. Ku Malek Dau ee raan maan. Wo cï rɔt piny pati. Wo cï Malek Dau. Wo wun kɔn wo kën Malek Dau ee 94. Wo kɔn kën 94 Malek Dau. Wo ka kën wo, wo ka cï kën nyin. Aku cï man wo ka tɔ̈u. Yïn Malek Dau Nyuɔ̈n, yïn mäthii adï. Baro Magogo. Ya malo manye madwa wuna de don Magogo upande kawe. Ai, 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 Thank you, Mama. Kɔc ëbɛ̈n, ayï ku Pakïr, bïk Malek Dau, bïk jam welcome. So, wek kɔc kɔ̈k kë thiin tɔ̈u kenë yïn, aye yïn tueŋ miɛt arëët cam, wek abä tueŋ arëët. So, alë tueŋ yen, ban tim kënë. Thank you. Raan ëbɛ̈n, ë Malek Dau, nyïïr Pakïr wek kɔ̈k. Nyïïr Pakïr aa ëbɛ̈n. Kë luɛɛl wïc. Ka tɔ̈ kuany ka thiëëc yeŋa bï wɔ wë. Yen, ka bä ke ya caal ë ŋathke. Kɔc maan paan Dau Nyuɔ̈n, kɔc maan Malek, ku lueel ke bïk riëp, ka bä ke ya lueel ë ca thaa, thaa ë jam ke thaa thök. Nyïïr na ŋɔt ke wek cï man, ku wek kɔc liu, wek kën bɛ̈n, ka cïn raan bï bɛ̈n në Malek bɛ̈n. Paan Dut Kuɔl ëbɛ̈n, ke amaan ë paan Dau Jɔk. Atɔ̈ aguiir ke tëdï, na cie bɛ cie bɔ̈, ka bï këde abï lueel, acïk lueel mɛn Dau buk lueel thok. Nyïïr, na jɔl mɛi, ke Malek alɔ ke ku bäk bɛ yɛn. Malek aja bɛ̈n. röt arëët. Ke we röt arëët nyïïr ka Jiëëŋ duɔ̈n lueel a. Cɔlkï röt panɛn. Kë luɛɛl kï. Akuc, akuc, jɔlë. Wek ëbën wek de wun aŋiɛc. Ku du piny ben na. Aŋiɛc man cï bɛ̈n tëde cï ruɔi man de wɔ, man de wɔ nhial. Luelkï cï yek. Aguer yek abë bɔ̈ abë. Ke këde ba bɔ̈ bï looi, can ba dɛ cath ëbën. Bɔ̈ ke cath kuat. Ɛn ke bä jum thïn. Yes. Ba lueel ke ca wek man bä jum. Yen ale, acuku lieu thok ë 15,000. Ku jɔl a kënë na rɛ̈ɛ̈r ka wak ke yïn nɔn wada wak ke jal looi ya. Yïn ku le ya, yïn ma ka puɔ̈u ba jal dɔm. Ba le ya raan rɛ̈ɛ̈r ka wak arëët wek kɔc kua. Ee ŋa rɛ̈ɛ̈r tɔ̈u diɛl ë cï tënë? Ee ŋa rɛ̈ɛ̈r ë wun kan? Ee jam a ku rɔt jal, so yïn nɔn rɔt le ya rɛ̈ɛ̈r cï raan rɛ̈ɛ̈r ka wak. Ɛn ë kuɔ̈c tëde ke wun wak jɔm ku le yïn. Amin. Aywa, nyan röt cuɔr wek jɔt bï panɛn a tïŋ aya ku kum. Ee kë lɔ thɔ̈m panɛn. Ye ŋa de tïŋ? Liu. Cakë thɔ̈m ŋö? A cakë thɔ̈m ŋö, cakë röt cuɔr. Cuɔr röt. Na cï diɛ̈r raan, ë ka luɛɛl alë. Duɔ̈r ku lɔ wën ë ruɔk, abï lɔ ke juëc röt, ke ka bï bɛ̈n bïk gift yen bï gam after të cï Malek cïn thök. Në man ë cï raan, ke ka bä jal yen pan, ma kuɛ̈n tɔŋ bä bä, bï jäl a lueel aa bï Malek bɛ yïn. Rin ke wun wok jɔŋ leec. Wek cak bɛ mɔ̈ɔ̈th ë lëu. Bï ka lɔ mɔ̈k. Abun mɔ̈k. Nyabö. Malek bä yïn. Aca kɔn lɔ run ake mäthi. Wok mäth run riak wok Malek. Ku kɔc ke mäth run riak acie puɔ̈k. Kɔc ke mäth kuɛth ke ka puɔ̈k. Ku kɔc ke mäth riak acie puɔ̈k. Wek Pakeer. Wek cak leec arëët. Raandu ya bɛ̈ɛ̈i nhial wek. Wek ya diäär Pakeer, ku nyïïr Pakeer, ku nyïïr Pakeer, ku röör Pakeer. Wek cak leec arëët. Kë cak lueel Malek Dau. Malek Dau ayuɔ̈ɔ̈n. Aca looi ke wun dala nyamɔɔr ama ca lieu thok dala nyamɔɔr. Yen Malek Dau, apan lieu thok dala nyeth. Ku ka tɔ̈ ke tïŋ cɔl abï cɔl man de Malek nu. Pan cɔl dɔ. Abï raan de lɔ lum luel ka raan ŋö, ka cie tïŋ wɔ ke ŋö. Wɔ thok de wɔ, wɔ cie kɔc ke wɔ. Wek kɔc ke wun, wek ka jɔ kɔc lieu thok wun. Yïn ka lɔ, yïn ca lieu thok dala ye. Yïn raan mɔ̈k. Aywa. Yen ke lɔ, yen lɔ, wek kɔc bï diɛt, aluel kɔc bï jäl jäl, wek kɔc bï diɛt, wek bï diɛt. Jäl ke tën, tɔ̈, tɔ̈. La raan tɔ̈ piny jäl, wek bä röt ku wek dït ku wek jai wek. Ba rɔm röt, wek mac gam. Kë jäl abada. Aywa, bï na lɔ na. Cak muɔ̈th baai. Ɣɛn ë cɔl Malek Dau Jɔk. Ka bä, ama, ana, ya. Guest of honor, ca muɔ̈th arëët. Lana Wale Garang. Chief Guest, Paul Victoria, ca muɔ̈th arëët. Na Buna, ca muɔ̈th arëët, Nhialic ya kɔn na. Ca muɔ̈th arëët. Ku paan an piɔ̈u miɛt arëët. Mïth kɛ̈k ke tënë an cɔl Saddam Hussein. Kek aa rin kɛ̈k ke tënë. Ku rin ke cï papa Hussein kën mama an cɔl Malek Dau Jɔk. Cïn ca waar thïn. Cï ma kɔn lɔ ba yïn ca leec arëët. Wek kɔc kɔ̈k, ë wën ëbën amääth ku ɣɛn ëbën, kɔc ëbën ë wën ë kënë cä ke bɔ̈ 94, cɔl cï Makuei lueel. Ku nɔŋ kɔc cï bɔ̈ cï lɔ ke, ku ke panɛn, ku ka ke Matin, ku Madöör Bol yen Arɔk, Bol panɛn. So, na ye raan kën bɛ̈n nhial, acï Bol panɛn acï lëu bï. So, ya lëu acï Bol panɛn aka, kën kën bï. Ɣɛn acï bï gäu arëët. Aba ke jɔ cïn. Yïn raan cï ɣɛn support ëbën ye rin yï ca leec rin në Nhialic. Ye kɔc ker. Wek kɔn, wek kɔc kɔ̈k. Wek kɔc kɔ̈k lɛn cɔl Nyaka, Nyaka, Nyaka. Ënɔɔnë ë dɔ̈ɔ̈r yïn. Ënɔɔnë ë dɔ̈ɔ̈r yïn. Ënɔɔnë jɔŋ dɔ̈ɔ̈r yïn. Ënɔɔnë jɔŋ dɔ̈ɔ̈r yïn. Ënɔɔnë jɔŋ dɔ̈ɔ̈r yïn. Ke kɔc ke ka ke bï nhial. Ënɔɔnë col dɔ̈ɔ̈r yïn. Kɔc ke ka ke bï nhial wa. Cï raan bɛ̈n nhial wa yïn gɔl paandu jɔ bï la bï. Ca lueel lueel. Ke acak bï ke tɛ̈n kɔ̈k bï ke ya ke ri. DJ, Dau Rin ke tïŋ tɛ̈n. Rin tïŋ liɛu ke ke kɔc. Ee mushkila adï mɛn? One, two, three, four, five, six. Dai na yanda. Luɔ̈cë piny, luɔ̈cë piny, luɔ̈cë piny, ku Bor Girls Global ke ruɔ̈k, ke ka bï gift-den bɛ̈i. Ku të cï ke thök, ku të cï ke thök, cän kɔc luɛl ke ka bï ke cök mac. Të cï Bor Global Network, Bor Girl Global Network, të cï ke gift-den bɛ̈i. Aywa. Ku wɔ bï kɔn jäl ë Abraham aye cök, kɔn jäl ë anɔŋ gäm ke ŋuan, ku acä ke be kueen. Kë tök abä wën ca lueel akan pan ë dɛn yï dääu nyuc. Bor Girl Global Network wek liu të wek ca ke woi të kɔ̈k kɔ̈k. Akɔ̈l ajiɛth acï röt mai. Ai, ku jɔl le Abraham aye cuk ëtɛ̈ɛ̈n. Ku na cï jɔl le ku cï röt mai, ke wɔ bï la dhuk paan dääu nyuc ruɛ̈ike. Paan dääu nyuc, kek anɔŋ panɛ̈ɛ̈nden Malek, Pathuɔ̈ɔ̈kde, aye paanden ëbën akɔɔr ke thɔn kuat kedhie. Ke ke thɔn kuat abï lɔ bɛ̈n ciëën. Kɔc bä ke cɔɔl, ke kɔc paan dääu aa ruɛ̈i. Paan Akuur dääu, paan Akuur dääu nyuc ë thiaak. Cït paan Acol Deŋ, keek abï kuiir bïk gift-den bɛ̈i. Wut Abei, wut Abei abï bɛ̈n ke ruɛ̈n paan dääu nyuc, ayï rou. Ë paan Amer, Amer cɔl Koor ku Mir, atɔ̈ Abei. Ku keek aya yï Makɔ̈i kenë Malek, aye wudhiir. Abï bɛ̈n ë tuk, go ya ke ya Amer tiŋde, ku ke ye Malek mɛnhde, abï röt mac ya, akɔɔr ba ë kakë. Na cï thök ëtɛ̈ɛ̈n, ke ruɛ̈ikuɔ, ruɛ̈i kɔ̈k paan dääu nyuc kï, ke ke ye ruɛ̈i wun cïn ke nyïïr thiaak ku wäthii cï thiik, ku kën ku yï gɔ̈r rin kï lɔ ke yï cɔɔr rin ku bɔ̈. Na cï dït tääu, wek aa tiɛɛt keek. Ku të cï ke thök, ka Juɔ̈ŋ abï bɛ̈n. Na cä Juɔ̈ŋ cï bɛ̈n, ke Pawuɔi Princess abï bɛ̈n. Na cï Pawuɔi Princess cï bɛ̈n, ke Oxygen Girl abï bɛ̈n. Na cï Oxygen Girl bɛ̈n, ka Ayual Model Girl abï bɛ̈n. Na cï Ayual Model Girls ku cï bɛ̈n, ke nyïïr ke first class abï bɛ̈n. Na cï first class ku cï bɛ̈n, ke Duk Flowers Girl abï bɛ̈n. Na cï Duk Flowers Girl bɛ̈n, na cï Duk Flowers Girl ja bɛ̈n akër, ke before tënë malec, acï nɔm Kuɔl Akuɛth të wën can abël abɛ̈ bei. Bor Girl Global Network, na cï dït duɔ̈n tääu. Shukran arëët, wek bï jäl piny. Malɛŋ dan jɔk, wek kɔc jam wek yen abï jäl piny, wek cak leec arëët. Aywa. Ai, yen, ë man yen yen ya. Thaa acï kuur, kë ya diɛɛr pɔl kerou, ë nhial, ë Bor ëbën, ë Bor County ëbën. Ku jur bɔ̈ manë, ë dït tök riit Madɔu Nhialic, dït tök abac, ku yïn dït jiëë piɛŋ ɣɛn kënë. Na cï jal ë ku cï bɛ̈n, ke wɔ bï raan töŋ ë yï, muktam ë chief guest, kën assistant, abuk yiɛ̈n dhaman. Buk yiɛ̈n 1 minute bäk ke piŋ röt abɔ̈ South Sudan. Ku na ye bïk bɛ̈n, ë ka naŋ din cïn ke piɔ̈ɔ̈ny. Ë din, abï Malek bï ka lueel thok, alë, dinden kerou. Fa yak ready wee jalë, jalë ëbën, abï rɔt jɔ bï poi. Payam abä ya cɔɔl ëbën ku jiëër wei ke bï lueel. O na me jal ë cï manë, na me jal ë cï manë, kën bï lɔ ŋa cɔl raandït. Kalas, kënë aŋuɔ̈t ke we juëc röt cït man, ke Malɛŋ Dau ka ba kan cɔɔl. Bï din dɛn ke kamaan bï bï lueel. Can bɔ̈ jal ë adhiɛc ke ke kuir röt. Bä raan mat piny. Yen lak diu, anɔŋ wɛ̈t ke tɔ dït yic wɛ̈t nhiaar arëët. Ye lueel raan anɔŋ kööl akuc jur bɔ̈ ŋic Nhialic abï lueel ye ŋa bɛ̈n. Ya Nhialic pïïr. Aca lɛ̈k wën raan ë ɣɛn ë bï gäl adhuk. In case of honor, yïn ca leec arëët. Nhialic kenë yïn. Wek baai, an cɔl Anuɔl Deŋ Kuɛɛr Raŋ, cï cieŋ kööl la, ye yeth, ke cam kuc wec jur kueer Nhialic ë ka ke cieŋ. Yen ka, ë ca lueel, wɔ ka cï naŋ cieŋ wɔ koor jalë, wun cɔɔl aduɔɔr dït aŋic cieŋ. Yen ye cɔɔl dït, ku cɔl wun alac dït, ke ye cɔɔl muɔɔm arɛ̈ɛ̈r ke wut abɔ̈ dït, ku pakëëda, wun alac dït. Abɔ̈ dït awär kɔc ë ɣɔ̈k cïï pakëër nyïïn. Kueer, wek baai, ë thëëk aa ye wut ë ɣɔ̈k, ca gam mɛn abaar ku dɔ̈k pan abɔ̈ dït ka. Ɛn wëu. Wɔ ka cï naŋ cieŋ wɔ koor jalë, wun cɔɔl abɔ̈ dït aŋic cieŋ, yen ye cɔɔl dït dït, ku cɔɔl wun alac dït, ke ye cɔɔl muɔɔm arɛ̈ɛ̈r ke wut abɔ̈ dït, ku pakëëda, wun alac dït, abɔ̈ dït awär kɔc ë ɣɔ̈k acïï pakëër, nyïïrken aa bɛ̈ɛ̈iken ciɛɛŋ wek baai, ku thëëkken aa ye ɣööc ë ɣɔ̈k. Ca gam mɛn abaar ku dɔ̈k pan abɔ̈ dït ka dhil nɛn wëu. Abut wun acï Anuɔl Deŋ Kuɛɛr Raŋ wek pande wunda ee, Anuɔl aɣɔc ma kuur ku aɣɔc ma jök. Ku ye ca luöi. Saddam Hussein, now coordination from Rawan Kolera Jam. Dïn Aŋuɛ̈t ka bɛ ready. Aye ready ba kunɔm, na cie ready, ke ɣɛn bï jɔl cï run ke bï jɔl piny. Lak piny. Ai, ɣɛn ka bï jɔl ke duɔ̈r ɣɛn ka jɔ bɛ̈n ɣɛn. Anɔŋ raan lëu ba thok ke rɔt jiir. Aywa. Jɔlë, na ke dïn de ready, ke luɔi ke play. Ai, go ya dïn area Nuɔl Piɔ̈ny kenë Diktor Dut, ku Jalë aa ka cï pïïr rɔm, ala rok, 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 rok. Na liu, ke ɣɛn bï Diktor Dut aba cɔɔl. Na ŋoot, na cï röt man Jalë, Jalë, Jalë. Palɛɛda, palɛɛda. Thank you. Thank you, everybody. Yen wek cuk leec wek kɔc guiir ye köölë, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Na jääkï ë lon piɛth cïk looi në ye köölë, yen wɔ jam ke wɔ yïn ɣɛn ayuään, wɔ nɔŋ ajam de kuur, ku wɔ nɔŋ ajam. Kama goti ewe. Yen kë lɔ ba lueel ë nɔm kënë kë jɔ looi röör. Ye dääk wei wei ye jɔ looi. Kënë ka acie këda wei paan awɛɛr acï nin aguɔ. So na ye ɣɛn kër nia, ku jɔ dɔc bɛ̈n, ke yïn bï dɔc ya. Pan aca gääu, ku bɔ̈ gäk ɛn, ye ca kam kën wei kɔ̈k kɔ̈k. Pa ye man, ke dun ku nyan ɔ jɔ yen cän. Bï jäl ya. Rin ke Bɛ̈nydït. An cï bï gäk arëët ku duɔ̈kkë kut yɔ ciëëm ciëën bɛ̈ny kënë. Bï a cɔl määth wek kɔc kuaar rin ë jal piny. Raan ë cɔl Dun Col, amääth ke wun paan cï Malual Atem bï diäär, ku ka määth ke wun mïth kië Ajak ya, so acï microphone dɔm ëtënë, ke ya tök, aya welcome 2000, ku gïïrde, ke Dun Col ku la gäm tiŋde, aba yï miäk. Wek wedhie, wek la lëu rin Nhialic la kën ku tɔ̈ kɔn acï cuɔp. Aliu. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc kɔ̈k bï ɣɛn ye gift, kɔc kɔ̈k bï ɣɛn loor ë diɛɛr, piny acï röt arëët, piny acï röt arëët, so piɛth arëët ke wɛ̈t thiin cï bï lueel, ku bï ɣɛn supporter ku jam bɛ̈n. Wek paanda, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët në rin ke Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Luk diu maath, luk diu maath, wek bɛ̈n në thök ë jam. Apiɛth arëët, amit piɔ̈u në bɛ̈n cän bɛ̈n ye köölë, ku aka ba lueel Pakïr oyee! Pakïr oyee! Pakïr oyee! Jɔŋlei oyee! Jɔŋlei oyee! Cuɛi Kïr oyee! Cuɛi Thɔn oyee! Apiɛth arëët, wek cak leec wek cï wek kɔc bɛ̈n ë köölë, ë kööl thiëëk apɛi, ku wän maath, Malɛŋ Dau, bï album de bï lony ë kööl pï Nakuru. Ë kööl piɛth apɛi, ku ɣɛn amit piɔ̈u, cï ɣɛn cɔɔl ba bɛ̈n thïn, ke one of the guests cï tuɔɔc pan ë cɔl Juba. Wek kɔc kuɔ, ke cɔl Fanan, ë raan thiëëk apɛi. Fanan athiɔ̈k ke Nhialic, ku ka ruɔi ke Nhialic. Cän dïn ye cäk, acïn raan ŋic en, ee dïn ye tääu ku ket. Ke yen ket, ë Nhialic cï kut piɔ̈u, bï dïn bï cak. So Fanan ëbën, ë raan athiɔ̈k ke Nhialic. Ku wän maath Malɛŋ Dau anɔŋ dïn piɛth en ye ket. Dïn en jam, ɛn aa ruɔi we Nhialic tai tai. Ku yen Malɛŋ Dau, aruɔi kenë Nhialic tai tai. Aca guɔ tïŋ wën, Deŋ cï tuɛny apɛi, Deŋ dït arëët pï Nakuru. Deŋ agɔl tuɛny ku bɔ̈ Nairobi wën wän mäth anuɔɔn. Go tuɛny gɔl ë thaa 1, agut man thiɔ̈k në thaa 7. So Malɛŋ Dau, yïn ruɔi we Nhialic tai tai, jal acï thiëëc, ye kööl cï köölë, bï Deŋ tuɛny apɛi, Deŋ piɛth, Deŋ dït thiɛɛk. Ku ɛn an Victoria, kë ka ba lueel, community Pakïr, aka ba leec në kë cïk looi ë köölë, community në paan Jɔŋlei, paan Bor ëbën, në thiɛɛk cäk nyuɔɔth, cäk wän mäthda, ku ye raanduɔ̈n Malɛŋ Dau nyuc, cäk dam kuöth nhial në köölë, ku cäk diɛɛr ke, cäk kek lony. Ë piɛth arëët wek Pakeer, wek Markë, wek cak leec, Nhialic kenë week, na juɛɛr piɛth cak looi, wek röt thii Pakeer, wek cak leec, Nhialic kenë week, na juɛɛr piɛth cak looi, ku jɔl aa kɔc dït kedhie. Wek kɔc kuɔn aa ke yök në forum cït kënë, ke kɔc aa jam ë käk baai, käk baai lɛ̈k tueŋ. Kë tueŋ ë baai kuɔny, bï kɔc naŋ wɛ̈ɛ̈tda, unity bita community. Yen ke most important thing in our life. Ku kɔc ke cïn mat, ku baai bï aa tök. Acuk tïŋ man thiɔ̈k kën kɔc diɛɛr, paanda ee tök, paanda ee tök, paan ë Jɔŋlei, ku paan Bor, ku paan ë Tui, kɔc tɔ̈ thïn kedhie, baai ee tök, agut paan ë Duk, paan ë Duk en, baai ëbën ee tök. Wo rɛ̈ɛ̈r wedhie, wo kɔc tök, paan cɔl Nakuru. Kën wek kɔc kuɔ, alë bäk nhiaar, bä we cïn maan, në unity cak bɛ̈i, paan cɔl Nakuru në kööl cï köölë. Këde rou adhiɛɛr thïn, ëna luel Pakeer ya ŋa? Anɔŋ philosophy paan cɔl South Africa. Kɔc cɔl Zulus, anɔŋ philosophy cɔl Ubuntu. Ubuntu ë jam, "I am because you are, and you are because I am." Pakeer community acï lëu bï cieŋ ke cïn kɔc kɔ̈k. Pakeer community ë cieŋ kenë kɔc ke Jalë, ke kɔc ke Jalë aa kɔc cieŋ. Ku ayï kɔc ke Pakeer lueel, Deŋ tök ë ke wɔ tueny wën kɔc ke Jalë. Kɔc Jalë woyee! Jalë woyee! Piɛth arëët dït. Wän bɛ lɔ thïn ku bä paan ë Tuic bä leec apɛi. Gɔl thok paan ë cɔl Pakeer ku Ajuŋde, ku Nyuak ë nɔm diäk acä leec apɛi, Nyuak woyee! Nyuak woyee! Ajuɔ̈k woyee! Kɔŋɔ̈ɔ̈r woyee! Dacuek woyee! Abë woyee! Adhiɔ̈ɔ̈k woyee! Wo wodhie woyee! Duken woyee! Ee yen apiɛth kë bän la cï guur, wek ka bä wo muɔ̈ɔ̈th wek kɔc kuɔ, ku raan cï bɛ̈n ë kööl ke guest of honor, ee wään määth ë cɔl Anuɔɔr Deŋ Kuɔrɛn, ë cɔl Wɛ̈t Këër, yen abï kën ɛn wään paan ë cɔl Juba, wën raan thiëëk yic paan ë Jɔŋlei. Ku yen abï jam baden ë wek muɔ̈ɔ̈th, lakin aka bä guiir week yen ë mäthdiɛ̈, ë mäthdiɛ̈ Anuɔɔr Deŋ Kuɔrɛn, ke mäth Pakeer, ke mäth paan ë cɔl Jɔŋlei ku jɔl a Junub Thudan. Ku yen ë kööl de, acie kööldiɛ̈, ɛn acï bï jam apɛi, yen abä waan, ku wɛ̈tde bï lueel wɛ̈t akën. Lakin kë piɛth wek kɔc kuɔ bäk looi Nakuru, apiɛth bäk ke mïth bäk ke jam apiɛth. Na cï meth cï jam lɛ̈k thukul yic, ku yï parent, ke cä meth cä kuen këde nhiɛɛr, cä meth kuen këde nhiɛɛr. Na ye meth ë jam bï aa social sciences ke kuen keek, cä meth cä kuen social sciences. Yï meth cï leer School of Medicine, because yïn kɔɔr meth bï aa diktor. Meth abï aa kuen këde nhiɛɛr, bï ye kɔn kuany cök. Kënë wek kɔc kuɔ na cï kɔc bɛ̈n, akɔɔr bï aa jɔk week, ke cɔl career of a child, akɔɔr bï aa yiën meth, bï aa yiën ke nhiaar. Ba yen, täm ka rit, na tɔ̈ meth high school, ke meth akɔɔr bï aa thiëëc, yöŋ nhiɛɛr meth, ku yöŋ ë gɔ̈r apiɛth. So that na le lɔ university, ke cï bï lueel, wo kɔɔr meth bï aa engineer, wo kɔɔr meth bï aa diktor, wo kɔɔr meth bï aa social scientist, meth abï këden kuany cök, abï aa kueen. Na kɔɔr bï aa ket, akɔɔr bï aa ket, meth abï pɔ̈l bï aa ket. Can kët, anɔŋ kë ye yök thïn, ba kɛc ba ë fanan, anɔŋ kë ye yök thïn. Na kɔn meth bï a pɔl kura, ke meth apäl bï a pɔl kura. Can pɔl kura, anɔŋ kë ye yök thïn kura yic. Ku amathïn kënë, ajuɔɔr röör, wek kɔc community da, ke ba cän piny Nakuru, bï mïth tɔ̈ thukul yic, bï ke wɛɛi, ku bï ke jam apiɛth, bï meth këden kɔɔr bï a kueen, agut cï jama, agut cï thök ya thukul yic. Wek cä baŋ Pakeer, apiɛth apɛi, agut tɔŋ duɔ̈n atɔ̈, piɛth bäk mïth bäk ke ya wɛɛc, mïth tɔ̈ piny primary school, so that they go to high school and they do well when they are in the university. Akɔɔr bï yïn career guidance, ku career development. Ku akën a jam röör, wek man thiɔ̈k, abï kɔc, abï muɔ̈th wän määth, cie rɛc kuɔl, aca bɛ̈i në week, cie rɛc atɔ̈ɔ̈c, amäth wek apɛi, ku akɔɔr bɛ̈n ë kööl, ku ka kën bɛ̈n. Ku raan, muɔ̈th aca yiën week. Ku ban lɛc ë guur wek kɔc kuɔ, ee kë thiin ba yiën Malek da Bär. Malek Bär. Malek ba yiën wek kɔc kuɔ, taban, na cuk bɛ̈n occasion in some time, apiɛth bï cä ya yiën ŋɛk, ba ya yiën ŋɛk. Wa cï kur bï ya caal arëët. Because ba ë nɔm liääp. Ba ë nɔm liääp. So na cï ŋɛk yïn këde, ke kënë abï ya lɔ kënë yen. So Malek Dau, Aba yen këde yen en, këde yɛn a tïŋ cä bï lueel, cä lueel wën nïm. Ba lek këde kudu, ë lon piɛth jɔ looi, mabruk alek, Nhialic kenë yïn. Wään ma ciɛɛr ë thɔɔc adë, ayï këde cï bɛ̈i, ke yen yïn, Nhialic kenë yïn, lon piɛth jɔ looi, Nhialic bï ya thiëëc. Ba ke keek, yen Malek Dau, ku bï ja tïŋ ku looi keek, ku ka ye dɛɛu liac, ai dɛɛu liac, acï luel ke dɛɛu këdï, Nhialic kenë wek. Man thiɔ̈k, wään määth Aluɔl Deŋ Kuɛrɛŋ aba cɔɔl, wɛ̈tkë, yïn bï bɛ̈n ë guest of honor, ba bɛ̈n ë paan Pakeer, paan Jɔŋlei, paan Bor ëbën, ba kek bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, so you are highly welcome. Ba wɛ̈t bï lueel, ye kööl cï röt gɔl. Okay. Apiɛth arëët ke akïn kuɔn dït piny adë, aŋic piɔ̈u ke kamaan cït bɛ̈n, aŋic piɔ̈u adï, paan ë cɔl Mɔ̈ɔ̈th Palek adï, ku ka Pretoria Ayual alec apɛi. Pretoria Ayual miɛt, acï Ayual apɛi. Ku akïn kɔn bɛ̈n Nakuru, aŋoot akïn bɛ̈n arëët Nakuru. Aŋoot akïn piŋ akïn bɛ̈n Nakuru, na la ya piŋ nhial, wek bɛ̈n cï jam wɔ nyan kɔn wek wut Ayual. An bï jam bɛ̈n kuɔt kuɔt në week, ë pɛ̈i tɔ̈ tueŋ kakë. Wek cak leec arëët de muɔ̈th wek amuɔ̈th, ku rït piɛth cak wek ɛn, ku raan piɛth cak yen a. Wek cak leec arëët Nhialic kenë week, ku wek bï rɔt cak wek, abï jal loor ku lëu ku ëbɛ̈n. Shukran lakum, Nhialic ke week. Thank you. Thank you, Bɛ̈nydït. Wek cuk leec wek wut Pakeer, ku kɔc daai ëbɛ̈n. Kɔc tɔ̈ tueŋ ke yïn abɔ̈dï. Raan kɔɔr bï lep, anɔŋ bï a jam raan bï lep thok, lakë na bï bɔ̈ thïn ke wek gɔɔi. Ë kɔɔr rɛ̈ɛ̈r ke keek, rɛ̈ɛ̈r ke keek. Wek jam dhamande, ku ka bï jam. Malec, malec. Lakë na bï bɔ̈. Abu Dhabi, Gabdai, Morana, Ajam. Wut Pakeer aba muɔ̈ɔ̈th. Ku kɔc cï bɛ̈n kedhie, aba ke muɔ̈ɔ̈th. Ɛn acïn kë cï ba lueel, because ɛn acï naŋ flu, so I lost my voice. So na cä ŋic jam apiɛth, ke päl ke ɛn kënë, aya wac. Ka cï ɛn ë looi yen. So, Tim, rat. Malek Dau, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Raan ruaai ke Nhialic tai tai. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, yïn la ruaai ke Nhialic arëët. Ku nɛn cath ke yïn kedhie, acak muɔ̈ɔ̈th. Diktor Dul Col Riaar, ku jɔl a kɔc dït ke Pakeer cï bɛ̈n ëtïn, ku youth ë Pakeer ke le looi kënë, wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, ku jɔl a mɛ̈thkuɔ ke cï bɛ̈n ëtïn kedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët rin ke Nhialic. Ee kë piɛth arëët bï kɔc ke nïïm aa kuöör ë ka piɛth cït kakë. Ɛn cï ke cɔl paan ë Tuï ëbɛ̈n, aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ɣɛn cï kë ye cɔl paan Athɔɔc, yen ë bɛ̈n thïn, nɔŋ Jaleta, aca muɔɔth ë këlë nïn de Nhialic. Ɣɛn cï paan ë Gɔ̈k, yen ë panɛ̈ɛ̈diɛ̈, aca muɔɔth nïn de Nhialic. Ku jël a paan dït ë Duken, aca muɔɔth arëët rin ke Nhialic. Wek kɔckuɔ, acïn kë dït yen ba lueel. Raan duɔ̈ɔ̈r man nïïm ëköölë, ë raan cïn ë paan Jɔŋlei, raan cɔl Malek Dau. Malek Dau, anyiɛɛi arëët. Ku aŋic kɔc ke dhuk ke kënë yen, nɔŋ manë, General Jɔŋ Dau Nyuëny, aca ke muɔɔth ke kɔc Dau. Malek, yïn kë piɛth aca looi, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Na bä kɔc aa man nïïm ë kë piɛth, bï Nhialic abï dhil duɔ̈k bï ya kuaaric, ku yïn bï ya cath kë piɛth kööl tök ëbën. Wek kɔckuɔ, ke ke piɛŋ ba lueel, wek kɔc Nakuru, wek ca ke piɛŋ wei. Wek ca ke piɛŋ wei këpiɛth. Lɔ na de wek kɔc piɛth arëët, wek luui tök, ku wek jam wek tök. Ku aca tïŋ nhiɛɛr tënë ë daai arëët. Ë daai nhiɛɛr tënë, acïn Bor cïn ke represent nhiɛɛr tënë. Wek këpiɛth arëët. Ee këpiɛth ca looi wek jur cɔl Pathir, mɔ̈k thïn. Pathir yïn nyiɛɛi ɛn en. Anyiɛɛi nɔŋ raan cɔl Diktor Dut Col Wiaar, ku jël aa kɔ̈k ke bɛ̈ɛ̈r kënë ɛn. Ku kë ca tïŋ, ë lɔ na de Pathir aa kɔ̈th ke thii arëët. Aa kɔc luui këpiɛth, gai tak këpiɛth. Ke yï rɔt nyuɔɔth paan ë Junub, rɔt nyuɔɔth paan ë Junub, kɔckuɔn ke Pathir, aa ye lɔ tïc, paandït ë Junub nɔŋ yic, gïbaal ke 64, kɔckuɔn aa lɔ tïc. So mabruk alekum, wek Pathir. Ku cä lɔ bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week. Kën ban jam tënë wek kɔckuɔ, ee kë cɔl culture. Culture acä nyuɔɔth arëët. Ku ka cï panɛn acï nyuɔɔth apiɛth. Yïn Malek Dau, kë ba jal lueel akuöc. Ee ba lueel ayïn wën akutnɔmdu, yak jäl cä walɛ. Ayan lëk thiin tëë yen tɔ̈ kën wɔɔk tënë, acä ke geer man apiɛth. A culture den acï nyic. Mɛnh ë dhil ɣɔn ë Kakuma, ku bï Nakuru tënë, ë diëër Jiëŋ acï nyic man. Ake diëër apiɛth. Lanu yeŋö? Aa wek panɛn, wek aa ke dun acä looi. Man ë nhiɛɛr bɛ̈ɛ̈i ɛn, anï ke nyïn acä ke tïŋ tïŋ, Bol. Alaŋ ka diëër dhaadu nhiɛɛr dïïr wek. Ee kë piɛth arëët, yan bä kɔ̈k ku bä ke piööc. Ku aya yum man ee kë cä looi wek kɔc Jɔŋlei. Abï ɣet abï lɔ ɣɔn kɔ̈k yiic. Cï man yen ë tiɛɛt duɔ̈n man, yen ka tɔ̈ YouTube, paan Australia, paan America. Ee kë piɛth arëët, buk kënë yen ke dɔɔr aye pïïr. Abï dɔɔr abï bɛ̈ɛ̈i paan ë Junub. Ë man abï naŋ muɔny Nuɛɛr bï ya diër cï man dɛn yen wɔ diër wɔ juɔr Bor. Abï naŋ muɔny Culuk bï ya diër. Abï ya nɔŋ raan muɔny Equatoria bï ya diër. Kë yöŋ manë, wek kɔc aa cä ke kony. Ke cɔl bï kɔc yiic tek, acïn kë ye kuɔny kɔc, ke kɔc thɛl roor, ku ke baai riɔ̈ɔ̈k. So mabruk alekum, wek panɛn guɔ̈k thïn apiɛth. Ku cäkë, bä kë cïn kënë bä ya looi, ago panda ago lɔ tueŋ. Ë man wɔ cï yic thiaak, kɔc ye nhiɛɛr juur cï bɛ̈n tënë cï daai, aa daai kë piɛth looi Jiëŋ. Yan, wɔ cï wɔ nïïm kuöt ë kërac, wɔ cï wɔ nïïm kuöt ë këpiɛth, ku raan ëbɛ̈n amit piɔ̈u nhiaar. So, ee këpiɛth arëët, mabruk alekum. So, këdiën en bä jäl lueel ee kërac kën, ee muɔ̈th wën ka bä yiɛ̈n week. Ënɔŋ raan dɛn yen ee mukthul wɔɔk, ku wɔ ye kɔc ke cɔl Dïndït, Abuɔdït, raan cɔl Kuɔl Mayen Amuɔl, amath wek arëët, lueel ke bɛ̈ny Abuɔdït. Ɛn ee lui invited, ke ɛn, anï raan bä duɔ̈n ë Pathir. So yen, amath wek arëët. Raan cɔl Mayen Akuak, yen ë bɛ̈nydït ɛn, ku guɔ wedhie, amath wek arëët. Ë ca lɛ̈k ke lɔn ade ɛn lɔ kën Pathir. So wɔ paan tök, wɔ paan ë cɔl Bor. Ee tök ke wɔ nɔ̈k, ku ke tök ke wɔ tïŋ. So akɔɔr ku buk wɔ yiic mat, ku buk tök buk ya luɔi. Kë ca looi thïn wakun ë Nakuru, akaar kë bä muɔ̈th thïn. Especially we diäär, we diäär, we thiëk arëët, we cä ke leec arëët. Na cie week, kë ke mïth ke kedhie, ë të cï riääk. Muk cïn wek amuk, alɛɛc cïn wek arëët, go wek thïn, we diäär ë Pathir. Ku diäär ë paan Bor kedhie. Ku cït yen akïm, ë Malek Dau aba jɔ cɔl bär. Raan diɛ̈. Ku raan yen raan Pathir, yen mukthul, ë cɔl Atem Sunday. Ku raan yen ë mukthul ë raan dïït ë diäär ke Pathir. Ee yen wek kɔckuɔ, wɔ ke bɔ̈ tënë ku wɔ bï raan cɔl Malek Dau bï support, ku bï kony në këde guitar. Ya ke piɛth ke guitar wäär pan Muɔnyjäŋ. Man cïn kënë la. Yen ke Jiëŋ kënë, yen ke culture Jiëŋ kënë, acï nyuɔɔth. Acï tɔ̈u të thɛɛrde. Ake tïŋ man paan, kïn ye kɔn tïŋ thïn. Akɔn aa lɛɛc, lɔ wek panɛn. Ku akɔn aa lɛɛc, nɔŋ yïn raan cɔl Malek Dau. Mabruk alek. Mabruk. So, cï man de yen jal ë lueel wek kɔckuɔ. Wɔ, ayï Nhialic aye lueel, ku wɔ tɔ̈ lɔŋ Nhialic. Na nɔŋ këdun kɔn ke yiɛ̈n raan, ke ka yï yiɛ̈n raan, ke kɛm kuɔn wën wën ë raan. Ku acie ba jäl a caal ë lɔ̈k nɔm, bï raan ëbɛ̈n bï jäl piŋ. Acie yen. Acï Nhialic acï nhiaar. Na looi ë wëë, ë ke rɔt looi ë raan ë yïn dadu. Yïn acï këdë cï gɛ̈ɛ̈m. Ë gam ya bï yï, kën acï tɔ̈ tënë wɔ. Wën ke ŋic cï Diktor Jur cï lueel. Wɔ ke bɔ̈, ku raan cɔl Malek Dau ku bï kuɔny. Yïn Malek Dau, yïn ba yen yïn tënë, ke kë jal yï köl. Ee yïn abï jal a kueen kɔ̈u. Ba kueen kɔ̈u yïndu, ba tïŋ ye kän nɔm. Nyabudi. Yïn Atem Sunday. Ee kë Pakeer kënë. Youth Pakeer. Wek ca ke leec arëët, ayam wek. Wek cï wɔ loor, ku wek cï kën aca juiir. Ajuɛɛr cï kën aca bät. Ku jël adiäär ke Pakeer, ë yïn tït ë mïth, ë kööl ke bï bɛ̈n, acï lë bɛ̈n ke nïïm maar. Na nɔŋ kë loiku, acie nɔŋ tɔ̈ kënë wɔ, kë tɔ̈ kënë raan aliu, wɔ kɔc cï kɔ̈k kɔ̈k. Lakin ye cɔl, ba këde thaak, ba thaak raan bï piɛth arëët. Wek mɛn cä, wek ca ke leec arëët. So, Atem Sunday la wïc adum tënë, ku raan töŋ panɛn la jal kɔɔr. Ɛn kɔɔr kɔ̈k jɔl lɛ̈k, ŋɛɛt yïn keek tɛ̈ wën we bäk, ku raan tök bɛ̈ny wën. Ku wut Baidït, nɔŋ ë raan tɔ̈. Mathiaŋ Jɔɔk, aɣec paan aɣec Bor, luel alɛm amïïr. Ku raan nyïïr ke Pakeer Golden Girls. Ku jɔl a raan töŋ ë pan ë ke gɔ̈k. Ku jɔl a Duken. Acïn tɔ̈ bï ŋɛk bä we dɔm. Lakin aya lɛc, cïn we bɛ̈n bä bï kɔc wën raan cɔl Malek, Malek Dau. Can we leec arëët. Ku panɛn, ku jalëda, jalëda na nhiar kuic. Ku paan dïït gɔ̈k. Panɛ̈diɛ̈. jɔl a nyïïr ke Golden Girl. Ku Baidït. Shukran alaikum, wek cak lec. Abak jɔ yök nɔŋ atem Sunday. So wek ca lec, shukran lec. Thank you, Maulana. Shukran arëët. Wä cï Maulana cuk leec arëët. Thaada cï jäl, ku raan yen bï kën guur aŋoot, yen Bol Deŋ, Bol Panan. Wa we panda, malec, acï lɔ cï piɔ̈ndu, luɔi cï këdiɛ̈. So na ca riëëu piɔ̈u, ku lom ke serious, up to you, cïn mïcïla. But kë luɔi ku wɔ tɛ̈, raan kɔc bï bɛ̈n, ee wun Ajuɔŋ ëbën, diäär ku nyïïr, abï bɛ̈n döŋ tök. Guiëërkë röt. Na jakë bɛ̈n, ke ɣɛn abï tem, abï lɔ wɛ̈ɛ̈r nyɔ̈l, wɛ̈ɛ̈r nyɔ̈l ëbën kɔc ke lik payam, ke ka naŋ yic paan Amer, ka naŋ yic mäth Makuɔny. Na cïkï thök, ke ɣɛn abï wun Biöŋ aba cɔɔl. Wun Biöŋ, anaŋ Gäŋgärou, anaŋ määth, ku ka naŋ ruääi. Mɛ̈th ë Malek awën cɔl Abul, aŋiɛc wedhie cï thiaak, paan cɔl Baidït, paan cɔl Biöŋ, raan cɔl Robert Köŋ Alan Kök. Yen ka cï yen thiaak, pa ëmanë, ke wun Ajuɔŋ. Akɔ̈l ajiɛl abï ya moc moc abac, buk jäl nhial kɔc thou. Ku të jiɛl thök ëtɛ̈ɛ̈n, të cï Ajuɔŋ bɛ̈n, ke bɔ̈ wai Princess abï bɛ̈n, ku bɔ̈ oxygen gäl, or bɔ̈ dac cueek ku Awulian, ca diäär aa tɔ̈ thïn aba guɔ cɔl aya. Ku bɔ̈ first class, or wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, ku bï Duken bï bɛ̈n, ku Pakeer ëbën yen tɔ̈ ruɛɛk Malek thïn, bɛ̈n bɔ̈ dööt tök. Acïn yï malɛn, yï dhiɔp, yï ŋa abï röt dhiɔp wau. Wun Ajuɔŋ. Wun Lith, Lith payam alɔ ke gɛm diɛɛrken, ɣɔn dït dɛn bï ke bɛ̈n. Alec, Maulana, ku diktördun, akɔɔr piɛth. Cän aa jam ku nyuuc, acï cïï kɔc ye jam ku luel awɔc jël. Ba jat ta, ba ke waar wa, ku ke cïn bïk la wuɔ̈c ë lɔ̈ŋ lok kuc wär keek. Na jɔ gam, ke yen ka. Aya, na cï Lith payam bɛ̈n, ke din Amer Dau bï ka lueel, or din yen ke support bï we bɛ̈n dhadu. Amer ka yen ke koor ku nhiëër. Cän anaŋ bï Amer lueel, ku kë ba lueel, ke käk Amer. Wun Ajuɔŋ, liu dï. Kan bä Ajuɔŋ rum piny bï nɔm ataar. Duɔ̈k be yen nhial wa. Ee ŋa lueel dït? Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋ cï la yic. Wo kɔc kääc ëtɛ̈ɛ̈n, wo nyïïr ka Juur, wo nyïïr ke role model. Wo role model girl. Gïmdan gɛm ku mɛ̈thɛn, agɛm ku raan cɔl Malek Dääu. Malek Dääu, ayeku support, ku wo nyïïr ka Juur. Cän ë mɛnh ë baai Maŋuk, wo ye ka maar yic ke wo baai Maŋuk. Wo apiɛth yïn arëët, ee brother da, ee wänmääthda. So, gïmdan yïn gam ɛn, abuku ca cɛk yic, cän ë wo ka nɛn kë looi, na cï wo ca cuɔl ka cie mïthkïla. Jɔ gam nyan thiin koor arëët. Nyan ë laŋ yic, nyan cï wau cï la. Lead community, lead payam, Matthew, kërë këdï wot kunum. Yes. Thank you. We jɔl lec arëët nyïïr Patuɛl, Nhialic cïn wek. You know, we jɔl bï këde athiɛɛi ya. Lead payam. After lead payam, bï ka bï ya baai, ya wa lël ya. Baai. Baai ni tɔ̈u jɔŋ thïn, jɔŋ ala thïn, kiwa. Aywa. Last one, last one. Yak piɔ̈ɔ̈th bɛ duɔ̈k kɔc. raan dhuëëŋdï, dhuëëŋ anhiaar arëët. But yen wok röt jɔ lɔ̈k arëët wok kɔc ke Nakuru. Wok röt jɔ miɛt wok pei alë kën Wega. Ka dïŋ piɔ̈u. Ku ŋɛk awak alan de ka nɛŋ pei ke diäk ke kɔɔr bï bɛ diɛt. Ŋɛk Baai, baai, baai. Ku wek, wek röt jɔ. Ku bɔ̈ nyuak ke kiu ku bane, mac ke röt kɔc, ku kɔc lɔ kiu. Ye cuɔr ithok. Wek röt jɔ acun wek kɔc ke Nakuru. Baai, bɔ̈ nyuak. Ai lɔ tueŋ. Wek, wek röt jɔ acun wek kɔc ke Nakuru, ani cï thaa ŋuan jɔ bɛ̈n. Ëka jɔ bɛ̈n. Yan ë kë tök, ku yan ë kë tök. Na jam kɔn yïn thaa thii ke wun ë wun ë jiɛl wun jiɛl thïn. Ɛn a kï piɔ̈u yɛn tɛ̈n an ë dhuŋ arëët. Wun dhuŋ arac, aka ku bäk ya dhuŋ jam kɔn thaa thii ku. Okay. Kë lɛ diɛɛr ke paande ke të kɔ̈u wek cï tɛ̈n. Oh, ë luɔi kënë në kɔc bɛ̈i tënë. Kɔc aa ke bɔ̈ ka pïïr, kɔc ë nhiaar nhiaar rin ke bï ke lueel. Ɛn an ë cɔl Aluɛɛr Riäŋ Atëm. Ɛn a bei, paan cɔl Edith Payam. Kï bï wɔ tënë luɔi yen cɔl wok jɔ kɔ̈u tënë. Ku yen aye wo rëër luac ë thuk man ku wo cï duŋ wo lik. Ruɛn ke wɔ tënë wɔ kac ruëi ke diäŋ nïm aba rɔt piny ŋɛc. But kï cɔl aca kac tënë man jam ɛn. Yen aye Maleng Dääu lueel, ke thii Maleng Dääu akan kɔc kɔ̈k. Maleng Dääu akan. Nyin ka jam thïn man, ee nyin ë koor ku mit. Raan cɔl koor ku mit, paan ë Dääu anyï. Abä kë juɔ̈ɔ̈r ku yen raan koor ku mit, paan ë Dääu anyï. Man Mabiöör wok acie thiaak. Mɛn cï wok man Mabiöör jɔ thiaak. Akuɔ̈c të cï Maleng Dääu. Ee kënë në ca bï jɔ lɔ piny bï wok bï wa bei. Mɛn ye ya ja kuc, mɛn ye Pakiir ëbën en je gam. Ka bï tïŋ wek nyɔk awunde. Go Nhialic kenë week. Go bï gïn da gam, ke wo ye paan cɔl Abei, paan Alëu, paan Kuek Alɔ̈k, raan cɔl Edith, yïn Mabiöör Alëu, yen acä meet koor ku mit thiaak. Go yen gïn bï wɔ man yen abuk gam man jiɛɛm wɔ. Ku raan cɔl Malek, ee kut adït, adït, adït. Ku Malek ë Dääu, ee Ɛn yïn kɔc ke wël kamera ë video dɔm kɔ̈u. Yen wɔ bï gïn da buk gam. Bï amɛn ka man miɔɔc thɛɛr raan cïn. Thank you. Man ya ke jɛn cïn panda, raan wɛl bï dït raan wɛl kɔc. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Na we cuk ke leec wek kɔc ë guëër, ë gälic në yekööl, ku jɔl ya kɔc tɔ̈ në gäär mec tëde tɔ̈ ke thïn, bï tueŋ bä lueel aa rinkiɛ̈. Ɣɛn an cɔl Arɔŋ Mabiöör Deŋ, ɣɛn nyan Acuŋ, ɣɛn an tiŋ Lik, ɣɛn tiŋ Abel. Gïm yen kääc ɛn yenɔm ëmanë, ee gïm ë määr. Ɣɔn ma Cuɔr ithok. Yen ka määr. Kën Malek Dääu, cï man awën cï wo ye piŋ. Aa kɔc cï dɔc määth, të mec arëtic cï man wën cïn ye lueel, aake määth ë 94. So määth ee këdït thiekic ënɔŋ Jiëëŋ, acïn ka juëc buk ke lueel, gïm yen ka buk gam, ku yen gïm ee gïm ë määth, ɛn cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen acïn kë dït buk ya lueel cän piny acï cuɔt, acï kɔc nyuɔ̈th kɔ̈u ku ye cɔl jam. So kë kɛ̈c wɔ tënë, ee gïm ke lith, yen ka kɔɔr buk gäm Malek Dääu në ye thaar. Ye raan cɔl Malek Dääu, amääth ke raan gäk arëët. Yen man tɔ̈ ënë tënë mɛ̈th ë paandiɛ̈, mɛ̈th aa jam ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r awil. So yen, cieŋde, kë yïn kë ye cɔl cieŋ, yen ke yï ka määth wek kɔc juëc. Aka ca cä dït, man adë ke yen piny nɔm aye ciɛk määth, ka yïn pïïr ke yï lak. So acïn dït bä la, gïm thiin en ka buk gam, an cä thɔ̈ Deŋ rɛ̈ɛ̈c raan kuau gïm cï ke thaar. Thank you. Wïc thoŋ. Thank you. Ca lec arëët wek paan cɔl Lim Payam. Raan cɔl Amer Dan Jɔk. Support de, ye luɔi Malek yic, ke we Abei community, yak paandan bï guëër. Wek cak lueel, aye lueel an, tɔ̈ wan week. Ku Malek kääc, wan paandiɛ̈, ku mäthkiɛ̈, ku diäär ke paandiɛ̈, ku Malek Dääu cuk support an, ku bï lɔ rɔt dollar. 1700. Ai, aba maar ben ben. Diäär ke paan cɔl Yuda, ke ye diäär ke paan cɔl Kɔɔr Kuat ku mäthken, Acï Malek Dau support 1000 dollar. Diäär ku bï, man wël ŋɛɛr raan cɔl Amer Bol Kuke, ayek lueel Malek Dau acuk support kek ke 5 dollar. Raan cɔl Akeny Ador Deŋ, Akeny Ador Deŋ ëmɛn kɔŋ ŋɔr ku nhiɛɛr nhiɛɛr ë Malek. Acïn support ë looi kek ke diäär ku dhïc paan Australia. Paan ka ke ke ka ke cal, Elith Payam. Aywa, na kɔ̈k kɔ̈k bɔ̈, ku ka bä ke jal bɛ̈n lueel man. DJ, luɔi dï play. Malec na wën piɔ̈ɔ̈th ya, ke ruaai ka ya tïŋ ke rït ku raan ke cï waan nyin. DJ. Biɛn ayï dït. Biɛn ayï dït. Ya, ke piŋ në bɛ̈ny acuk leec kaŋ de. Akɔɔr ë cuɔl wɔ cï nyïr gääu jam. Ke bï wɔ, ke wɔ ke ni, wɔ ye county, ni wɔ bɛ̈ny bɛ̈ny athiɛɛn ë wɔ bɛ̈ny bɛ̈ny athiɛɛn ë wɔ, paan wɔ bɛ̈ny tënë, wɔ ye maath, wɔ ye kaar thïn. Ya raan cï wɔ cɔɔl man bɛ̈ny. Yen rɔt nyuc, acä ja tɔŋ acï cɔɔl ke nyan ë biɔ̈ŋ. Ku ë ja, ë nyan ë biɔ̈ŋ, ku aja ni baai tënë. So, aja ke kɔc cɔl biɔ̈ŋ. Ya jɔ wuɔr ben, lakë tɔŋ Pakïr, ku ba kuöc thii, ba nyuööcde, ba gam Pakïr. So, aja tɔŋ ke nyan ë biɔ̈ŋ, ku ë tik, paan Dubei ënë, tɔŋ ë daau nyuc, an cï thiëëk. Alale. Ada. Ëma, ɣɔn ë cïn piɛth ë atɔŋ, ë luui kë raan ëbɛ̈n, aja atɔŋ ajuɔ̈m abï rɔt arëët aa jam. Aywa. Aywa. Thank you. Thank you. Paan, ke kamanda, ayï Rubert Kɔn Alat Kɔn, ku ruai ë kööl ë ruai Abol Manyɔk, Abol Manyɔk Panyuɛɛr. Yen ë mɛn ë Malek. Ku wɔ cï kuk cɔl wan, ku kuk amec ku lueel anaŋ mïthkë, mïth akëcë, nyïïr akëcë, abï bɛ̈n. Ba yen ke bï bɛ̈n, ë bï rɔ̈u kënë. Raan ku cɔl bï tiɛm wɔ pan ku ŋalat. Ë man wal dït. Ke cï baai ëbɛ̈n. Ku man wal dït. Yen ke raan bï ɣɛn nyin. Apiɛth arëët pïïr. Ɛn ë nɔm ɛn cï bï jam arëët yic. Kë tueŋ ba ke le, ba lueel. Ee kë nhiaar ba dït ba tääu, yïn ë lëu, wɔ yï paan cɔl Greater Bor, I don't know, dïn ë gäi, dïn ë ŋa. Dïn anhiaar ba kɔn tääu. Woi paan të wok Greater Bor. Ye dïn ŋa? Ye dïn pan ënɔ? Oh, dïn gäi. Ajal dɔc lɔ wia. Atiɛɛn ɛn ë pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ku wäär. Yɛn man ɛn wën ŋa ke yɛn ke. Atiɛɛn ɛn ë pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ku wäär ku jɔŋdït adï. Ɛn an cï akut. But Nhialic ë tɔ̈ kënë raan ëbɛ̈n. Ruai wɔ Nhialic ëbɛ̈n. Na raan jam wël ruai Nhialic acie yen raan ëbɛ̈n. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek Jɔŋlei ëbɛ̈n. Nakuru weye! Nakuru weye! Kenya weye! Acan na luɛl ënë Nakuru, ka cï röt aca waan Nairobi, including me. So Kenya weye! An cï panɛn aca ke muɔ̈ɔ̈th, ë yïn tiɛɛt yïn cï kën wei wɔ. Wek cuk wek ca muɔ̈ɔ̈th arëët. An mäth kaman bɛ̈n mec arëët ë dït. An aŋic wän mäth, an aa nyan Kuɔt Jɛt. Ku jël an nɔ̈ɔ̈diɛn, paan Dut Col wën ya lueel, an lueel. Before Karen. No warning. Warning ku cï yen yï dɔc. Before Karen cï bï jam, Karen jam gɔl aŋic kɔn wek. Kë bï wɛ̈ɛ̈t tënë, aya jɔl an, yï Deŋ man cök. Bor, Athɔɔc, Jɛlɛ. Paan ë bï muɔ̈ɔ̈c ë thïn, muɔ̈ɔ̈c ë bï paan cɔl Papiir. Kïr. Mama de nyan kïr ë duk man wën jam. Ee, kuan yen cam abac paan Nyarweŋ. Ë ba la wubith Pakëër yen ka ye wukɔɔr. Yïn ë man thiin, raan ë cä bï ɛn, ë cam akɔc Malek, aba nyuɔ̈th we wek baai, wek paande. Abun Manyaŋ Tuc. Ye ma bul aliau. Aca wän raan ë cɔl Adun Makuany Maketh. Ai, mïth we ke ce, ai, nyan ai Bor. Abun Manyaŋ Tuc, ë Pakëër cï man yï wek en. Wek en ë Malek. Ka bul dït aye, tïŋ ye bɔ̈r piny, nyic piny de kën. Adun Makuany Maketh, ë nyan paan Aɣɛc Bor. Ë yen ka ŋaar, ku bɔ̈ ku leec, kɔc kɔ̈k aca ke bï kueen ëbɛ̈n, kɔc acï bɔ̈ ku bï kueen. An, ë kuɛn kɔc ëbɛ̈n kënë ɛn. Wek baai, thaman ë lɔ bä, cï cɔl thaman ku cï lɔ kë raan acie tɛ̈m piɔ̈u wei, cïn yen a jɔl cuk ku bɛ yïn a tïŋ Sunday, ku bɛn bɛ a yök luel ke warning. Akɔɔr na yïn cï kɔɔr acan cï kɔc bï jam, acan ku duɛc gɔl. Jam, thaman. Jam mama. Wek baai, wek lɛc keek. Wek lɛc keek adï wek kɔc Nakuru, ku bɛ̈n can bɛ̈n tɛ̈dɛ̈ kë ŋuan ë köölë. Kë tueŋ ba leec, alɛc mïth ku paan ë Nakuru, can acï kɔc yen kɔc cï mashakil cï röt looi. Alɛc number one ba yen wek muɔ̈k thïn. Number two, wek kɔc cï culture looi, na wïc panɛn. Ku kɔc ke, ke kïn ke kɔc yen nɔm dhïn yïk looi. Ë tɔ̈në aba lɛ̈k bɛ̈ny Tuic, go ba cɔl bɛ̈ny Bor, ku bɛ̈ny Duk. Akuɔi, ë këdï acï bï rït rït tɛ̈n nɔm diɛɛr. But akaar, aa gɔl yen, ku le raan de nhiɛɛr. Anhiaar, ku culture bɛ̈n ku ya nyuɔɔth. Panda, wo ye paan ë jam, ku Jɔŋlei. Ku acï tök acuk waan. Ɛn acie jël lɔɔr, lɔɔr jɔ dɔc puɔl. Lakin na looi kën ka kɔɔr bɛ̈n an piööc ya, ku ba piööc lɔɔr ya. Anɔŋ tuk të döör wei ye cɔl Dany. Dany, Dany ë döör wei yï käŋ wei. Ku aya yök raan ëbɛ̈n aya looi, na cï paŋ tënë kë cak aa run kai kai. So wek thöl töŋ thɔn week ëkënë, atïŋ kuɔny, atïŋ thɔn wei alɔ. Acie mïckëla. An kac ë Dany aya. Aja thök. Ëtök, athɔn Tuic, bɛ̈ny Bor, Bor jël Aduk. Ku lïk Nairobi, ë Kenya ëbɛ̈n. Ɛn ka cak en. Hey. Ɛn ka Ë system, ë distance, acie këdäŋ cï thiɔ̈k. Ë distance, ë distance. Kën thiɔ̈k. Ë distance. Dany abuk ya pa. Kai piny tïŋ, piny tïtï. Gabriel. Ku ka luel acï bɔ̈ wai piny, acï jai, ke da cie wun ë taak ë ka bɔ̈. Can ayual abɛ̈n wën. Da cuɛk dai bɛ̈n. Jak dai bɛ̈n, dai ke bɛ̈n na. Ke röör dït ca yök rɛ̈ɛ̈r ë bï mïth kɔn la bɛ̈i ku diäär. Ayï nhiaar bïk mïth tɛ̈ɛ̈u bɛ̈i kedhie. Dai ke bɛ̈n. Wek kën ke com cök, ë wakɔ̈u ka cï wa dɔm piny. Ë wakɔ̈u ka cï wek kën ke com cök. Ca wɔ tɔ paan piny. Dai bɛ̈n, dai bɛ̈n, taman. Wek tök. Yïn ke kaam, baba, ke dɔm. La, yïn lɔ, yïn, wek bï wek, luui wek, wek thok, wek bï wek juak. Ana jɔk wun thiëëk, ke ka jup baai. Piny acï tuɔl. Ana kë ye ba lɛ̈k Adau ke luel, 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 Nhialic daai daai. Ke kööl tueŋ kënë diöör ë kaŋuan. Looi wɔ ke paan ë jɔ̈ɔ̈c akuma tëŋ dït cït kë läc bï tueŋ. Aman ë Malek Adau aya thiëëc paan ë Nakuru ku lok wun. Ke mat kë kɔn lëk wot ke ŋa paan ë jɔ̈ɔ̈c akuma. Wek acï të dït puɔl athïn ku wa ye luɔ̈n ka. Wek cuk ke loor paan ë Nakuru, wek cï lɛ̈k ke thiëëk kɔc wek cï kɔc jäl, ku kɔc thɛɛr ke tɔ̈. Kë thöŋ wek, wek cï lɛ̈k thii jɔ bɛ̈n. Ku kɔc ke ke ka kɔc cï wek mac thïn. Jal wek ye na luɛɛl. Ana nɔŋ dït yak lueel ke ye. Ke yak pïïr apiɛth. Anɔŋ dït yak ke wäär wek mïth thii, ku wek cï ke lɔɔr. Ke nyandït awën cï man ke diɛɛr ka akɔɔr ku ka jiëc. Nyandït awën ku jɔ ye piɛth yak ke lɔɔr acït man na cï ben bɛ̈n thïn. Ë dïït, aca jiëc na nɔŋ raan nɔŋ diɛɛr ke bï ke bɛ bɛ̈n. Ke ke diɛɛr ka cak ke dhiëëth koor. Ku bɛ̈i kë diɛɛr cï man piny Australia ɣɔn, mïth bï yïn, ke ke man adiɛɛr lɔ̈ɔ̈r. Ku ke kuc bï lɔ̈ɔ̈r, lɔ̈ɔ̈r rac kë diɛɛr cï man wä tɔ̈ ka yïn. Aman wek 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 bï, wek cuk ke wal ka paan Nakuru, piööc kë ca bäk piny wek wek ke piööc diɛɛr, wek bï Nhialic abï we dhiëëth, bï kɔ̈k bï lɔ̈ɔ̈r. Thank you, arëët, ke we wut Acueek, wut Adau, wut Amɔɔr, wut Alec, Nhialic kenë wek. Wut Kɔŋɔɔr, yen ka bɔ̈. Wut Kɔŋɔɔr, yen ka ca bɛ̈n, ku Duken ë cök, ku Duken ë cök. Wut Kɔŋɔɔr, ku Duken ë. Të cie we, të cie we röt Kɔŋɔɔr. Acïn buk gɛ̈r, ai ruɛɛi ka la yök bï raan adï. Ai ruɛɛi ka la yök bï raan adï, ku bï cï tɔ̈u wɔ thïn ë lɔ̈ŋ ke waai ke kɔc yɔ̈ɔ̈k. So malec, ku kɔn. Ee, wut Kɔŋɔɔr wek kɔn. Okay, bï bɛ la tueŋ. Ajal wek Nyaluɛɛr Aduk. Duk, yen ka bɔ̈ Kɔŋɔɔr cök. Na nɔŋ dït bï play, na Kɔŋɔɔr, ka lui play, na liu ke ka Duken abɔ̈ kɔn rɔt cuɔl abë. Go lueel dït play, ku mac ke röt dït thïn. Lueel dït play, dït. Abë kat. Rinkï, abä ke lueel. Ɣɛn acɔl Martha Adual Tɔr Dïïr Akut. An, kɔn ɣɛn ë bɛ̈ny nyïïn ke first class na wun. Akuɔc tɛ̈ rin ke bɛ̈ny. Thank you. Duk Flower Girl. Duk Flower Girl. Na liu. Duk Flower Girl. Yen acï dït ke dït atɛ̈ɛ̈u käröt. Jazira aliu. Cïn dïn dɛ̈. Cïn dïn dɛ̈. Okay, aya lueel. Të bï lueel. Rɔ̈ŋ röt ëlë. Abï gɔl ruɛi paan dau ni. Ke yen bï luɔi abï gɔl ruɛi Malek, ruɛi Malek, Pathuɔm Malek. Pathuɔm Malek, anɔŋ yïn ku wɛ̈ɛ̈t yï, ke ka bï gïp de lueel. Na cï thök ke paan dau ni abɔ̈, ruɛi ke paan dau ni ke bɔ̈ kiir ëbën. Ye Malek, Malek, ye wɛi Malek, ye ma Malek, ke gɛɛr awën ë cɔl. Raan kaman Malek kɔn bɛ̈n tiaam acɔl ëna. Acï jat jat. Liep, liep, liep. Adhiɛl Nhialic bï. Acïn kë dït ba lueel arëët. An, ke thun Malek baai ku wei. Ku bï rɔt jal tïŋ këdäŋ thok. Ku bï rɔt ya tïŋ këdäŋ thok, ke wec thok. Acï thiëëu wɔɔk. Ë ɣɔɔc ënɔŋ wɔɔk, ku de ɣɔɔc ënɔŋ paan, ë cɔl paan Atëmdït ku thiëëu paan ë Malek. Man an, thun Malek. Nyin kääc ɛn tënë, ë nyin nyan athun Malek. So, paan Malek tɔ̈ tënë bän ke, lɔŋ wɛ̈t cï ke, ke wɛ̈t, ë cï cuɔl wun thɛɛr. Atim ka yen kɔc riɔ̈ɔ̈c piny nɔm ë thuk ku naar ku jɔ ya. Ake ka yen ke riɔ̈ɔ̈c piny. So, kënë lɔ rɔt ë Malek ëna. Yïn ruai wën ë Nhialic, wɔ ruai Nhialic. Go ku bï rɔt looi. Anya cɔl rin piɛth nya kɛn ke lueel, anya cɔl thiai, nyuɔn bɛ̈ny wun. So, awär kan cï ja bɛ jat, an cï nyuɔn aja dɔc looi yɛn. An cï nyuɔn aja dɔc looi yɛn kan koor. An ma dhëŋ ya dä. Anya cɔl kan kërou, ku ka ke kërou, acie ka cak ke looi. Amiɔ̈r kërou, ye aman cɔl diäk, anɔŋ ka cä ke diäk. Këlö ya, ke bï bä ka bä gam man, ke ye këda wä bä thik, pan man de cɔl Nakuru. Ai, abï jal ram, na jam ya, ni jɔ ke to. Ku ka cie Nhialic tu. Oh, Aywa. An Macan, ka wäl ke ka bï bɛ̈n awɛl Macan ka. Ku raan ba yen nyan ken awäl, ku jäl athaap ë looi. Bara. Mama le. Ke thiëk, ke thiëk. An ë thiëk. Duɔ̈kkë gɛi. Akun ma le wën en kɔc cal cï rït tënë ya luel ka ca wan kɔc ca cɔl kërac. Ba an ë nyan ken awäl. Wɔ cï röt tek, wɔ cï röt miëët bei wën agɔl. Cï rec paan awei, ku wɔ ye thiou, ku yok thou. Lon aläm man ke dhiɔm. Wek kɔc ɣɛn kënë pan, ke la luɛl kɔɔr. Ya, ye cɔl awäl kɔɔr. Ɛn ke cɔl ke. Ɛn ke jam. Ku ɛn thɔn kuan. Aye bɛ̈ny, lakin man an cie bɛ̈ny. An ë dhiɔp. An cï bï jam arëët, acan akɔ̈l acï cuɔl, an cï thiaak yiën nɔm. Ku ɣɛɛr yen ca kɔc jal lueel man, an cï Majöŋ Col Biaar. Majöŋ an yen kɔc la Majöŋ ka jal lueel awär Majöŋ Col akun man. Ke pan ë thiaak athïn. Ama kɔc kɛn ë wun kuɔɔr cɔl lueel. Amen. Shukran, mama. Jɔk nyɔm nyɔm. Oh, nyan nyïïr ke, luel cï muk nyïïr ke. Ya, luel cï muk nyïïr ke. Aywa, nyan nyïïr. Aywa. Nɔŋ wala ni ya, ba ma le tɔne. Yïn gɔl lɔ, kë jɛ këdu. Jɛ wala ba ma ya, ba ma bol ma le. Ke diäär paan Malek. Ke cak ke diäär paan Malek bɔ̈. Jɔl lueel direct. Rin ke wun wäär jɔk. Raan bï ke raan paan Malek. Rin ke bɛ̈ny. Amin. Wek cak muɔ̈th wek baai. Wek kënë. Ca Malek dääu, ke Malek nyan. Wek cak muɔ̈th. Ku na rɔt ku ɣɛn. Kë kaar ba wau, wek baai. Kë ka, piɛth wek, kë kaar ba wau. Ɣɛn an ë dhiɔp. Ca raan cɔl Malek acï thiëëc ciɛɛr. Ku ka cie bï lueel ake tiŋ paan Malek, aca thiɔ̈k thar yïn raan. Acie tiŋ paan Malek, ëna cï thiëëc ciɛɛr, ke tiŋ paan Kuɔl, ke ka kääc nyin paan Awei. Ye raan cɔl Malek, anɔŋ kë tɔ̈u diɛɛr ke yiic, wärɛc piɛth arëët. Aye lueel ë cïn kë ɣääc, ɣɔn yen kɔ̈ɔ̈c ë paan ye thok. Aca thiɔ̈k thar. Ɣɔn en kɔ̈ɔ̈c ë paan ye thok. Cïn kë ɣääc, wala lum nyan ye pïïr raan ë cam kë ɣääc. Raan ë cam ku lueel cïn kë ɣääc, ee raan bɔ̈ ke man. Ka can ë bɛ̈n yen awɛ̈ɛ̈l thiëŋ. Awɛ̈ɛ̈l ë kɔn agɔk. Yen ë man ë gïp, abï jɔ gam ku rinkiɛ̈, ku acan thiëëc ë kueer röt wɛ̈ɛ̈l thïn. Rinkiɛ̈. An ë jɔl a jɔl duɔ̈ɔ̈r dɛ̈u, an ë nyan ë kith ba yak. Yen ë marɔ̈ɔ̈c, man ë wok bɛ̈n ë raan ë nyuc. Yen ke marɔ̈ɔ̈c yïn na dïŋ thïn ban ruai. Ye kï lut thɔn marɔ̈ɔ̈c jök. Ame wok akur aduɔm. Aka juɔ̈ɔ̈t mïth maŋ wɛ̈ɛ̈t. Ama miɔɔr ma jiŋ döör. Akur na wok anɛŋ ë ma kun cɔl. Ajïn dhɔ̈ɔ̈t ë pïïr yɛn. Akuan mïth ka guɔ̈p cäl. Ë dhöör luaŋda jar ka cuɔl. Dɛ̈ɛ̈r bän lum akuɔl. Koor lum dhït. Ani miɔɔr wun juɔc na ŋu. Aa, nyan aliɛr wai. Ma cuk bɛ̈ɛ̈r de wok maŋ wɛ̈ɛ̈r wa. Jɔ mai bɛ̈ny. Aywa. Ye ke man nyan. Ye ke man nyan. Yen malec, acie dhal, acie dhal wek Maker, wek cï mama yï wek dhal, acuk puɔl adï, ka bï dhal can, kënë la, na, nyuc dhal puɔl wek. Man adï kë cï dhiau paan Malek atɔ̈, ka wïc akë leec arëët. Nɔn bɛ cï döŋ ɛn ruääi Malek. Bɛ̈ɛ̈i këde acän an, yïn bä kɔ̈u wek ruääi Malek. Lɔ̈ŋ bä thuɔɔude. Cï ciënde cie, aywa. Wɔ jɔl a paan Dau Anyuc. Paan Dau Anyuc abï jääu bɛ̈n yïn raan ruääi cï man paan Akuur atɔ̈, ke cï aya. Panɛɛn ë yïn jiäk, atɔ̈ aya, ma yen atɔ̈, wac atɔ̈. Bäk raan yen jal lueel ke ɛn kë tɔ̈, yen microphone. Bara. Cïnë a tiŋ wään maath wään. Ee piɔth kënë. Wek cie tiŋ wään maath, aca ŋic. Akëk can akɔ̈u këdë. Aywa, aywa, yen ka kɔn ke kuaar, cïn thɔn kuan aŋoot. Thɔn kuan ë ka jɔ ya kërdiic, cïn kërɔɔc ë woi cï rɔt bën. Ee, ka bï ke gïïr jal lɔ kuur. Malë, na tɔ̈ ka bɔ̈. Wac, na tɔ̈ ka bɔ̈. Na ruɛɛi kedhie ke paan Dau Anyuc. Paan Akuur. Aywa. Na cï liu ya, ke yen, ke thɔn kuat rɔt bɔ̈. Ke ben thɔn kuat, tan cï cien raan de bï tɔ̈. Ruɛɛi ke paan Dau Anyuc. Athiɛɛi Nhialic pïïr, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn panan dan cï bɛ̈n alëna, Nhialic kën yïn an ë dor. Thoŋ Jiëŋ. Yïn cie dor cïn man ë thɔn kuat. Fa ɛn, man tɔ̈ an tïni, an cɔl Jeslen Duani, an man ë Biöör Amutu. Wɔ thɔn kuat, an tɔ̈ maktam dan thɔn kuat council den. Fa yïn dan buku gam tïni, kë thiin den cɔl token of appreciation. Asan anɔŋ kë cɔl English aluel na nɔŋ kë cï raan looi kë piɛth, ayïn kë thiin de bï lueel shukran, ku ka piɛth abï ja bɛ̈n. Fa kë thiin ba lom, ku Nhialic abï juak kɔ̈k. Thank you. Thank you. Yen man Biöör Amutu, yen rɔt ba jai door, ku ka cie door. Yen cï röt nɔm tënë. Ku yen acï bï a door. Yen ee cɔl Akun Macar. Acï kuɔth kuɛ̈n. Cï yïn a lueel. Ee yïn ee ku dït Madɛɛl, ku ke na thun. Ee lueel a tuɔl la nyan pathïïr. Nyan cï kuɔth kuɛ̈n. Ku yen ke man dït acï rɛ̈k kun dït. Ɛn a raan jam kënë ee cɔl Akun Amäth Gɔ̈ɔ̈r. Ɛn a raan nɔ̈k paan Duk. Na cɔl Malek ku cɔl, acï Malek ë cɔl Abul Manyɔk. Ke ɛn tök thïn ya. Amen. Abul Manyɔk ë yen, ke ɛn ka dït yen. An, wɔ ye Abul Manyɔk. Ka yen ke cuk gäm nyan ë kuat. Yen gïm dan gɔl kuat. Në ke wɔ thɔn kuat wur tënë ruu. Diäär. Ka yen, we cuk ke lec we panɛn, ke le kun cï run. Wɔ cï piɛth miɛt. Në culture piɛth cäk looi, wɔ cï piɛth miɛt arëët rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jël. Amen. Ke man kuany ayom. Amen. Amen. Yen ke bï kuany kuany. Aywa, na cï kuany kuany thuk cï man, ke wun bä keer ŋa jama. Ke bä keer ŋa jama. Athiɛɛi Nhialic. Bä keer na kuru. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wo lec Nhialic arëët, në kë cï wo pinyda cuɔl wɛ̈ɛ̈r, muɔ̈th wo muɔ̈th. Wo bï piɔ̈ɔ̈th arëët wo liep ë Pakeer. Malek, Dau Anyuc, ë Pakeer ëbën. Acïn të le yen thïn ë Pakeer ëbën. Yen ë gïm gɛm ku tënë, ë gïm ë Pakeer. Malek Dau Anyuc, man, ë mɛnh nyan anuɔɔk. Ëmɛn Akuɔi, Akuɔi ë Gäräŋ manï, ku aye cɔɔl Akuɔi Acol, Acol ë Madiŋ, Akuɔi Cak, ee yen ë Pakeer, yen ë gïïu, acuk yiɛ̈n en, rin ke Nhialic. Amin. Ɣɛn acɔl Mary Ajɔk, Ajɔk Deŋ Ayɔm Akuɔi Cak. Wën ë tiŋ Wuɔl, ë tiŋ Maŋany ë Deŋ Yak, paan ë Dut. Wën aa jɔl Majuk. Raan bï gïp gam tënë Akuɔl Mayɔm, wo ka ye Pakeer, abï rin ke lueel ya, rin ke diäŋ dït. An cie jam arëët, riëc ë lɔ Mathawa tɔ̈ raan an koor, so an koor, rin cän cɔl Elizabeth Akuɔl Mayɔm Kärë. Kek aa rin tiŋ, an tiŋ Pakëër, ku an ë bɔ̈ Bor Koc. So, an tiŋ Anuɔɔk, tiŋ raan ë cɔl Mayen Makun Jɔk. Yen ke kë bɛ̈n ɛn thïn kënë. Ɣɛn an mit piɔ̈u arëët në ye köölë. Yen kënë wäär ë cal ë ca bï deet, an ë cï lɔ Kakuma, but acï Nhialic juiir, but në ye köölë. So, raan ë cɔl Malek Däu, ë mɛnhda, ë mɛnhdï, ë wën paandï, ë mɛnh Pakëër. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th cï wɔ bɛ kuɔ̈c nïïm, buk bɛ piŋ, ë diɛɛr yek aker baai, wɔ cï mɛc arëët. So, yïn ca lec Malek, kë piɛth ca looi, yïn bïk tïŋ, bïk tïŋ aya dë, man adë kë dhil ë kë piɛth arëët. Deŋ baba du ca piŋ man ye dhil arëët. So, ë ya kë kuat, ë yïn ca bïk nyic. So, ɣɛn an kɛm yïn man kë ba yiën yïn, ee kë wut Pakëër. Ku wut Pakëër, ana raan jam ku lueel yen naar wut Pakëër. Raan ë cɔl Palau, yen agɛm diëk manë, rin ke wut ku wäär ku jɔŋ la jik. Amen. Thank you. Shukran arëët. Athia cï kɔc jal yï wek, wek cä riɔm röt. Ago ya cɔɔl na wek. Emmanuel, aya naan ë Bala. Ba. Yen raan ë na cath bɛ̈n ke yen ëtök Nairobi, ke nyin Pakëër Nairobi cï bɛ̈n. Ba bï jam thoŋde. Yen dudiɛ̈ ke ba bï lueel na tɔ̈ mɔ̈ɔ̈th ke ka dï ca yïn ke duɔ̈ɔ̈r Pakëër Nairobi. Pan wok abï jal kërë cï lɛ̈k tɔ̈ wenïïm. Cie yen? Ai. Apiɛth Nairobi. An cɔl Ayen Alɛɛr. Nyan Nyarweŋ an aduk. Pan Pakëër. Ɛn bɔ̈ wën Nairobi, wën kënë thöŋ, wɛ̈ɛ̈r cï thöŋ. Bɛ̈nyda Pakëër abï bɛ̈n wën, lan nɔŋ class thaarou. Wɔ yɔ̈ɔ̈k ë lɔr. Ku këriëëc ëbɛ̈nda, I think aŋiɛc atem Sunday, ku thöl ë yen. Ka tem ca cɔɔl, ɛn bï kë bï thou, ka bɔ̈ thɔl ë ruääi wën Nhialic daida. Kɔc ke loi keek, raan cï rin kë nhiaar yïn Malek, ë my mom, mama dï, ku my daughter. Në ka la rɛ̈ɛ̈r tëtï. Awään ke luel ke mama Malek abuk support ë ke mïthke, bï ka ke jäl a tïŋ, ben ke luɔi thïn, bï ke la gam, wala bï ke la cieŋ, abï jäl lɔ. So yen acï wok ë bɛ̈i wën, raan kɔn bï ke cieŋ ala, wek kɔc kɔn. So, ë kakë, aa kɔn bï wok ë Malek support. Ku ë my mom yen acï piɔ̈u miɛt, ë yïn muɔ̈th arëët. Ë ye lueel mɛn, din ke cath, ke din piɛth arëët. Raan jɔl ruääi ke Nhialic mat wok thïn ya cän bï ruääi Nhialic. Ë my message to my mom kënë. Ɛn ka ye, bɛ̈n cän bɛ̈n, my support ke ɛn, kën maktab acä bï lueel, buk la wä tem Sunday. We ya support 10,000 ke kë diäk ke ayen. We cä ke muɔ̈th rin ku jɔŋ. Thank you, man Bor. Yen ka lɔ ka ne ku ka ba ka mo re kwa yijo. Na cï ruääi de ka wa, ke pan mo ke ka ba ja bɛ̈n. Pan mo ke bɛ̈n. Ya pan mo ka bɔ̈, ko bï ja ba ko bï ja kur. Pan Maŋök ke ka bɔ̈, bï ca ba bï agur tim de. Na wo pan Maŋök. Rin ke wun wɔ jɔŋ dït la jik. Amen. An cï kɔc jam ke diäär aja le. Yïn cï ku lim ke bɛ̈nyda ke. Wo ka ke loi röt wa, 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 ke bɛ̈nydït. Amen. Acïn din ber tääu dhaman ë lɔ. Ku kɔc kedhia, kɔc cï rëër ke nɔm, acak muɔ̈ɔ̈th rin ke paan nɔm. Kɔc cï gäl, ku jɔl a agut, kuɔl ku lil. Wut bä gɔl në wek aca mɔ̈th cïn thiaar. Ciëër ë thɔ̈ɔ̈c yïn ca leec, kë cïn a ɣɔɔc wët ku miɔɔr ë wëŋ paan leŋ looi. Ë panan ku abun ku bäny yic.